Bila tengok satu tanda dah jelas minyak menggelegak, dia panggil Talut. Lalu dia ambil tongkat Nabi Musa, diukurkan. Memang sama tepat, ketinggian ukuran tongkat Nabi Musa dari kepala sampai kaki Talut sama. Uish. Inilah pemimpinnya. Amalatu sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal ku pegang erat-erat. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke, hari ini kita lanjutkan lagi melihat ceramah Ustadz Auni Muhammad. Nah, kali ini beliau membahas tentang sejarah kenabian lagi. Tetapi kali ini nabinya agak asing ya di telinga kita, yaitu adalah Nabi Samuel. Nah, Nabi Samuel ini kayaknya nabi dari kalangan kaum Bani Israel ya. Karena aku juga belum pernah guys mendengar nama Nabi Samuel ini. Mungkin ini adalah termasuk dalam golongan nabi-nabi yang tidak diceritakan di dalam Al-Quran. Mungkin begitu ya. Kan banyak nabi dan rasul yang tidak diceritakan di dalam Al-Quran ya. Tapi memang nabi-nabi itu ada, benar adanya ya. Nah, Nabi Samuel ini mungkin salah satunya. Jadi siapakah Nabi Samuel ini dan mujizat nabi ini seperti apa dan ceritanya bagaimana, nanti kita akan lihat ya ceramah dari Ustadz Auni Muhammad ini yang sumbernya dari Tazkirah Visual ini. Tapi sebelum kita tengok videonya, jangan lupa share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. So, langsung aja kita lihat ya ceramah dari Ustadz Auni Muhammad yang satu ini. Yuk. Indoriek. Nah, ini dia sumbernya dari Tazkirah Visual ya. Nabi Samuel ni nabi di kalangan Bani Israel. Nah, benar tuan-tuan nak guys, tahu Nabi dari Samuel, rujuk Baqarah 246, 247, 248. Wah, ada juga di Al-Baqarah ya. Cari dalam ayat tu, itulah kisah Nabi Allah Samuel walaupun tidak disebutkan namanya. Oh. Sebab asbabun nuzul memang merujuk kepada Nabi Allah Samuel. Oke. Nabi Allah Samuel ni, sebelum kita berakhir lah kan, sebelum Nabi Allah Samuel lahir dan ada ni, sebelum tu zaman pemerintahan para hakim. Para hakim. Saya nak lanjutkan macam ni je. Dulu bila Nabi Musa dengan Nabi Allah Harun, Ya. dia keluarkan Bani Israel, dengan kata lain menyelamatkan Bani Israel daripada Fir'aun tenggelam tu. Ya. Mereka tiba di semenanjung Sinai. Oke. Bila tiba di semenanjung Sinai, kita kira pendekkan cerita, Nabi Harun wafat, Nabi Musa wafat. Siapa yang bawa masuk Bani Israel, dengan kata lain mengetuai, mengepalai Bani Israel masuk ke bumi Kanaan, bumi Palestin? Siapa? Nabi Samuel. Harun meninggal dah, Nabi Musa pun meninggal. Siapa yang tukang bawa bakul ada ikan waktu nak pergi berguru dengan Nabi Khidir tu? Nabi Musa pergi dengan siapa? Siapa namanya? Nabi Yusha. Yusha ya? Yusha bin Nun. Kalau dalam bahasa Inggeris dia sebut Joshua. Ya. Nabi Joshua. Yusha. Sebenarnya Nabi tu yang sama, nama tu kadang-kadang menyebabkan kita keliru. Ya, betul. Contoh, Arab Adam, Inggeris Adam. Idris. Idris apa? Tadilah the book of Enoch. Oh. Idris, Enoch. Idris. Noah. Hud. Ada yang sebut Hud, ada yang sebut Abir. Okey, lepas Hud, Saleh. Ibrahim, Abraham. Ishak, Isaac. Ismail. Apa Ismail. Daud, David. Yusuf, Joseph. Syuaib. Apa Syuaib? Nabi Syuaib ni bukan dekat-dekat. Nabi Syuaib memang jauh. Jethro. Kalau dengar nama Nabi Jethro, itu adalah Nabi Syuaib. Allah Syuaib. Elisha. Nampak macam bunyi nama perempuan. Elisha. Kalau Nabi Yunus, Jonah.
Nabi Zakaria, Apa Zakaria? Zakaria. Zakaria. Yahya, John. John. Isa, Yesus. Muhammad lah. Okey. John itu Nabi itu tadi. Baik. Itu nama-nama. Sebenarnya perbezaan sebutan, perbezaan bunyi, perbezaan intonasi merujuk kepada figure yang sama je sebenarnya. Ya, betul. Bahasa je yang membezakan bunyi-bunyi tadi. Baik. Yang bawa masuk itu Nabi Yusha bin Nun bin Yufran bin Afrasim bin Yufran. Dia adalah keturunan dari suku Yufran. Dia adalah cucu cicit Nabi Allah Yusuf. Dari Yusuf. Yusha bin Nun bin Afrasim Yufran bin Yusuf alaihi salam. Dia adalah cicit Nabi Allah Yusuf alaihi salam dengan Nabi Musa. Bila dia bawa masuk, Masih keturunan yang Nabi, mula Nabi menjadi raja Yusha bin Nun lah. Yusha Sampailah dia meninggal. Lepas tu Khalid bin Yuqanna naik jadi raja kedua. Sampai Khalid bin Yuqanna meninggal. Yang ketiga naik raja yang bernama Hizkil bin Buza. Juga sampai Hizkil bin Buza meninggal. Habis zaman raja-raja yang 3 orang ni, barulah naik sistem pemerintahan para hakim. Sistem pemerintahan para hakim, jumlah hakim ni mengikut suku Bani Israel. Bani Israel ada berapa suku? 12. Anak-anak Nabi Yaqub dulu ada berapa orang? 12. 12 Ya. orang. Robin, Syamun, Lewi, Yahuza, Izakar, Zabulun, Yusuf, Bunyamin, Hafal semua Jad, Ustaz ini ya. Ashir dan Naftali. 12. 12. Jadi 12 suku Bani Israel, anak-anak Nabi Allah Yaqub tadi, maka 12 para hakim ni juga diambil daripada keturunan 12 Bani Israel. Jadi nggak ada raja lagi ya. Setelah pemerintahan 3 raja yang terakhir tadi, pemerintahnya diganti jadi 12 hakim gitu ya. Oh, aku baru tahu tuh guys. Jadi nggak ada raja, dipimpin oleh 12 hakim itu ya. Jadi siapa 12 hakim yang pernah hidup dalam sejarah? Hakim-hakim yang 12 ni, nama dia yang pertama Otnin. Hakim yang kedua Ehud. Hakim yang ketiga bahasa Yahudi Samgar. semua kan. Hakim yang keempat satu-satunya perempuan, Deborah. Dengan panglima perang dia nama Barakh. Yang kelima Gideon. Kemudian meninggal diganti dengan Abimelech. Yang keenam Tola. Yang ketujuh Yair. Yang ke-8 Yefta. Ke-9 Ebzan. Ke-10 Elon. Ke-11 Abdon. Ke-12 Simpson. Inilah Nabi Allah Simpson. Samson itu. Samson and Delilah. Yang digelar oleh Rasulullah dalam bahasa Arab Syam'un al-Ghazi. Nah ini bagus juga guys ya. Nabi Sam'un itu belum pernah kita dengar ceritanya ya. Nanti aku cari deh ya. Susah banget cari sumbernya guys, sumber ceramahnya. Kayaknya Ustadz Auni Muhammad juga ada pernah ceramah tentang Nabi Samson ini. Menarik ini guys. Nanti kita lihat ya guys ya. Itu 12 para hakim Bani Israel. Tapi tuan-tuan pernah dengar dalam surah Al-Maidah ayat 12. Walaqad akhazallahu mitsaqa bani Israila wa ba'atsna minhum 12 naqiba. Sesungguhnya Allah telah mengambil perjanjian bai'ah taat setia dengan Bani Israel dan mengangkat di kalangan mereka 12 orang nakib. Oh, nakib. 12 orang nakib tak sama dengan 12 orang hakim. Nakib itu apa guys? Siapa dia nakib Bani Israel? Yang waktu Nabi Musa ketuk batu tu terpancar 12 mata air. Oh, wa izistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asakal hajar fanfajarat min husnata asyrata aina qad alima kullu unasim masyrabahum. Siapa 12 nakib? Siapa 12 ketua? Yang pertama Syamiyah. 12 ketua. Nakib itu ketua ya. Yang kedua Syafat. Yang ketiga tadi pemimpin kedua Khalid bin Yuqanna, keturunan Yahuza. Yang ketiga yang keempat Yijal. Yang kelima Nabi Yusha bin Nun, keturunan Yufraim. Lepas tu Falti yang keenam. Yang ketujuh Gajal. Yang ke-8 Gadi. Yang ke-9 Ammiyah.
yang ke-10 Setur, yang ke-11 Naukhbin, yang ke-12 Guil. Ni Hafal adalah semua Ustaz ini. 12 Luar nakib. biasa. 12 Bani Israel, 12 Hakim, 12 nakib. Oh. Dalam sejarah Islam, kita juga Beda, banyak tersinonim dengan angka 12. 12. Betul tak? Betul. Seawal keturunan Nabi Allah Ismail. Kalau Bani Israel ada 12, Nabi Ismail juga ada 12 orang anak. Siapa anak-anak Nabi Allah Ismail? Nabat, disebut Nabayut, Qaidar. Siapa lagi? Abdail, Wah. Mubsyam, Mishma, Duma, Misha, Hidat, Yatma, Yatur, Nafis, Qaidaman. Ni 12 orang anak Nabi Allah Ismail. Tapi memang luar biasa Ustaz Auni Muhammad ini. Dia hafal semua keturunan-keturunan Nabi, nama-namanya di luar kepala ya. Luar biasa memang ingatannya ini. Di luar kepala semua guys, nama-nama keturunan-keturunan Nabi, silsilah-silsilah Nabi itu. Dari Bani Israel juga. Luar biasa Ustaz Auni ya, bisa menghafal semua nama-nama itu guys. Bahkan dalam sejarah perjanjian Aqabah, Nabi Allah Muhammad juga telah ada 12 orang pelindung Ansar, bukan. 9 Khazraj, 3 Aus. Siapa 12 nakib Rasulullah di Madinah? Aus ada 3 orang. Usaid bin Hudair, Sa'ad bin Khaisamah, Farwah ibnu Munzir. Hafal lagi dia. Tu 3 orang Aus. Khazraj ketua dia As'ad bin Zurarah, Sa'ad bin Rabi', Abdullah bin Rawahah, Rafi' bin Malik, Al-Barra' bin Ma'rur, Abdullah bin Amru bin Hiram, Sa'ad bin Ubadah bin As-Samit. Kemudian Munzir bin Amru. 9 campur 3 berapa? 12. 12. Kemudian tak cukup lagi, haluan Syiah Imam 12 pun ada berapa? 12. Syiah masuk. Ada 12 imam juga 12 ada. imam. Nombor 1 siapa? Sayyidina Ali lah, yang disebut sebagai Murtada. Iya, yang kedua sebut murtad ya. Hasan Sayyidina Ali. Al-Mujtaba. Yang ketiga Husain, sebab syahid di Karbala, Husain Asy-Syahid. Yang keempat, penerus legasi keturunan ni Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin yang digelar As-Sajjad. Kemudian yang kelima Muhammad Al-Bakir. Yang keenam Ja'far As-Sadiq. Yang ketujuh Musa Al-Kazim. Yang ke-8 Ali Ar-Ridha. Yang ke-9 Muhammad Al-Jawad. Yang ke-10 Ali Al-Hadi. Ke-11 Hasan Askari. 12 Qaim Al-Mahdi, Imam Mahdi Muntazar lah. Tapi disebutkan dalam hadis Nabi akan adanya 12 orang khalifah. Rasulullah tak sebut dengan kalimah imam. 12 orang khalifah, semuanya daripada keturunan Quraisy. Ini pandangan. Ini bukan pasti, bukan ketetapan. Jangan taruhkan sepenuh keyakinan. Ada sebahagian ulama menyebut 12 tu yang pertama sampai nombor 4 khalifah 4 lah. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Yang kelima yang pernah menjawab jawatan khalifah walau cuma 5 atau 6 bulan, anak dia Hasan. Yang keenam Muawiyah bin Abu Sufyan. Yang ketujuh Abdullah bin Zubair, pernah dilantik sebagai khalifah di kawasan Mekah dan juga Madinah sebelum bertempur dengan tentera-tentera Yusuf ibn Hajjaj As-Saqafi. Baik. Yang ketujuh Abdullah bin Az-Zubair. Yang ke-8 cucu cicit Sayyidina Umar. Siapa yang hebat dinasti Umayyah? Umar bin Abdul Aziz. Itu yang ke-8. Yang ke-9 yang buka Konstantinopel, Sultan Muhammad Al-Fatih. Yang ke-10 orang paling kanan kepada Imam Mahdi, Syuaib bin Saleh At-Tamimi. Yang ke-11 Imam Mahdi. Yang ke-12 yang terakhir khalifah sebelum dunia ni dikiamatkan oleh Allah, Al-Qahtani. Nah, ni tak ada kepastian, cuma pandangan Imam Mahdi belum keluar ya. Al-Qahtani angka 12 sinonim, dan kita pun bulan 1 sampai bulan 12 nak habis ni. Kena kira juga Januari, Februari tak payahlah. Okey, kembali.
Bila sebut Nabi Allah Samuel, dia berlaku selepas tamat hakim tadilah. Baru Allah lantik Nabi Samuel, diangkat. Nabi Samuel ni lahir sewaktu konfrontasi dengan golongan-golongan Goliath, orang-orang besar yang diketuai oleh Jalut. Jalut ni duk serang orang Palestin, duk serang orang Bani Israel ni. Goliath itu ya, duk bunuh mereka. Akhirnya orang-orang Bani Israel jumpa Nabi Samuel nak minta angkat seorang pemimpin, angkat seorang raja. Biar kami duduk memperteguhkan kedudukan raja ni di belakang dia, akan lawan geng-geng Jalut. Maka yang diangkat siapa? Dalam Quran sebut yang lawan Jalut ialah Tolut. Tapi sayangnya Tolut ini, dia hanya, ada riwayat menyebut dia hanya tukang apa, bila sembelih binatang ni kita ambil kulit tu kita jemur, penjual belulang. Ada kata macam Piramli dalam Ahmad Al-Bab, jadi penjaga kambing. Ada satu riwayat menyebut kambing dia hilang. Dia pun pergi cari, lalu depan rumah Nabi Allah Samuel. Nabi Allah Samuel satu-satunya keturunan Lewi yang masih terselamat. Keturunan Lewi yang terselamat ni, dia ada menjaga harta pusaka peninggalan Nabi Allah Musa. Tongkatnya, iaitu tongkat Nabi Musa dengan tanduk. Tanduk ni untuk apa tuan-tuan? Tanduk ni sebenarnya, tanduk tu dia isi dalam lubang tanduk tu minyak. Minyak ni ialah untuk upacara ritual. Kalau kita angkat seorang pemimpin ataupun raja, jadi sebelum dia tu ditabalkan, kita ambil minyak daripada tanduk tu, kita lumurkan pada tubuh orang yang nak angkat tu. Tu ritual orang-orang Bani Israel, Yahudi. Jadi dengan Nabi Samuel ada dua benda tu. Tanduk tu dia letak di kita kata apa, depan rumah ni ruang tamu, dia sangkut dekat dinding. Tongkat dia simpan. Bila Tolut pergi situ, dia lalu, dia tanya Nabi Allah Samuel, ada nampak tak anak kambing dia hilang? Tak ada. Tapi satu benda pelik terjadi. Bila Nabi Allah Samuel lihat, bila Tolut ada dekat rumah dia, apa jadi? Minyak yang dalam tanduk tadi mula menggelegak. Minyak tu bukan dipanaskan, menggelegak. Salah satu tanda bila minyak tu menggelegak, pemimpin tu ada dekat di situ. Bila tengok satu tanda dah jelas minyak menggelegak, dia panggil Tolut. Lalu dia ambil tongkat Nabi Musa, diukurkan. Memang sama tepat, ketinggian ukuran tongkat Nabi Musa dari kepala sampai kaki Tolut sama. Inilah pemimpinnya. Jadi bila nak angkat Tolut, ni nak cakap Bani Israel. Bani Israel ni dia punya semangat asabiah, walaupun sama-sama Bani Israel, cuma Tolut ni lahir daripada keturunan Bunyamin. Adik Nabi Allah Yusuf tu. Dia kalau bolehlah Tolut ni, kami naklah keturunan Lewi. Sebab jadi Lewi ni melahirkan keturunan para Nabi. Nabi Musa Lewi, Nabi Harun Lewi, Nabi Ilyas Lewi. Kalau boleh keturunan para pemimpin, penguasa, raja-raja, keturunan Yahuza. Nabi Daud Yahuza, Nabi Sulaiman Yahuza. Ni lahir Bunyamin. Dari Bunyamin. Seolah-olah lekeh, padahal Bani Israel juga. Kalau kita kata orang Ampang, bagaimana? Hak nak diangkat ni orang Ampang, Nabi Samuel kata, letih. Ni sama dia dah ni, cuma Bunyamin je. Dia jadi pelekeh dah. Dia nak hebat-hebat. Tambah-tambah kerja Tolut apa dia? Gembala kambing, jual belulang. Kalau boleh naklah macam wakil-wakil rakyat kita, nak jadi wakil rakyat mestilah syarikat ada 3. Kurang hebat yang menurut Datuk mereka tu, Datuk ni senang kita nak minta pertolongan. Ni nak minta apa dengan dia? Last sekali Allah angkat juga, dan didatangkan apa? Satu yang special, tabut sakinah. Tabut itu di Tolut itu. Tabut tu mereka bawa masuk dalam siri peperangan, Bani Israel tak pernah kalah. Hebat tabut itu. Tapi Allah tarik balik tabut tu, hilang dah, tak tahu duk mana. Sampai hari ni mereka duk cari, duk di mana tabut sakinah tu. Siapa yang pegang? Tabut sakinah. Sakinah tu berlambak mana-mana, tabut tu yang payah. Itulah Nabi Allah Samuel. Siapa yang jadi jeneral tentera Tolut pada masa tu? Itulah Nabi Allah Daud alaihissalam. Daud lah yang bunuh Jalut tu. Nabi Allah Daud.
David Tapi dan walaupun Goliat. raja ketua dia Tolut, Daud yang berjasa kepada Bani Israel membunuh Jalut. Jalut. Oh, ya. Nah, itulah kisah lebih kurang tentang Nabi Allah Samuel. Oke guys, itu dia tadi ceramah Ustadz yang nggak begitu panjang ceramahnya, tetapi sudah cukup jelas lah. Ternyata Nabi Samuel ini nabi dari golongan kaum Bani Israel ya, dan nabi ini hidup di zamannya Nabi Daud ternyata ya, karena dia tadi mengangkat Tolut menjadi raja ya. Nah, kisah Tolut juga kayaknya bagus juga guys ya untuk kita tahu ya. Kisah Tolut, kisah Nabi Samson tadi ya, itu juga bagus kayaknya untuk kita tahu ya guys ya. So, gimana pendapat kalian tentang Nabi Samuel ini? Silahkan komentar di bawah. Mungkin kalian juga punya cerita tentang Nabi Samuel ini yang tidak tersampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad tadi. Silahkan komentar di bawah. Dan besok kita lanjutkan lagi melihat ceramah-ceramah Ustadz yang best-best dari Malaysia. Dan semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, ke Facebook, Instagram, Twitter, dan ke WhatsApp grup juga boleh, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. So, itu aja untuk video kalian, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah nonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.